Bueno, e temporada di fin di aña ta na caminda. Nos por bisa ta keda falta solamente 5 luna, 4 pa 5 luna, pa nos por yega na e parti final di aña. Nos tin cu bisa cu nos di Bureau City Inspector ya caba e inspectornan a cuminsa focus ariba e parti di limpiesa, e parti di rooi, damnan cu probablemente awa por yobe, esey ta keda na nos, ta keda na Papa Dios pa manda bendicion pa nos. Y tambe nos tin cu bisa cu e parti mas importante pa Bureau City Inspector ta pa Aruba keda limpi y pa asina cu ora cu cada un di nos cera nos aña, cu nos por cera un aña nobo cu un Aruba limpi. Ora bo tira klap, tur esnan, pero nos lo bin despues riba e final di aña na riba djele, pero un cos cu lo mi kier bay riba djele tambe ta cu laga nos mantene rond di nos cas na limpi. Laga nos mantene nos bario limpi. P'esey, Bureau City Inspector conhuntamente cu Ministerio di Medio Ambiente tin e baki den bario tur luna. Dia 30 di luna aki nos ta cay na grens di Paradera cu Santa Cruz, patras di India Cave, India Rock Garden, manera nan ta yam'e, caminda cu nos lo bay tin e bakinan eynan pa asina por haci e parti di limpiesa. Nos ta bezig pa wak si nos por un otro luga un poco mas grandi, pero si esey no ta e caso, e lo keda na India Rock Garden mes dia 30 di augustus.